Túsfhuaim le muintir bláthain. Éis go géir. Cad iad na túsfhuaimeanna a chluineann tús na focail seo? Pháistí, pancóg, páirc, panda. Tosnaíonn siad le leis an uaim p. Arc ar na focail seo anois. Cad é an tús litir a eagann tús na focail seo? Pháistí, pancóg, páirc, panda. Tosnaíonn siad le leis an litir P. Dean litir P an fuaim P. An féidir leat an litir P a scríobh anois. P. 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 Cad é na rudaí sa fóstar seo a thosaigh le P? Pancóg, páras, potaí, panda. Thuaidh ná pháistí go páras le pancóga a dhéanamh. Cad é seo? Lé an leor leat féin.